Tapuji matuata, marede mahita sian bukuede nomor 10 ayat sada sahat tu ayat tolu. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, na palangi dohot tanoon. Amin. Marsuara olop-olop mahamu pabahon patu begeon hatai, pasar hamu mairo di ujung ni tanoon dok hamuma, nunga di palua jahuba naposona si Jakob, marolop-olop tu di bata maho ale sadok tanoon. Edehon hamuma hamuliaon ni guarna, marmulia ma baik kamu puji-pujianna. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan di bata parguguna suatu dosan, holan alani asini roham sabingdo ubahe na terbaik kami marpungu di jolom, marsadani roham martangi yang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehononmu do pinangido nasida, alai Tuhan pasaut ma baga-bagami, tangion ma pangidon nami, lehon ma na tau hanguluan nami, lehon ma dihami saliling dihasianganon parbinotoan dihasitongan mi, doho dianguluan saliling leleng na, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul maaf. Tapuji matuhata. Masuk
tangion hamu ma patik ni debata di bagasan mingguta sadarion patik paupaton. Ingot tamu ma pabadion ari minggui dina onomari ma ulahamu nasa si ulaunmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradian ni jahuba di batam doi. Dang jadi homangula anggo disadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dina onomari do di toppa di bata langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhoni. Dibayani do umbahen di pasu-pasu di bata jahuba ari paradianani jala di parbadiai. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di bana. Asa unang tois rohata diajar nasian hatani di bata. Ikon badia do hatani di bata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangion dohot mangguruhon. Ima sahatna atong rap mangindo gogo mahita tu adopan ni debata lau mangulaun nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaun nahobar tu patik mi. Amin. Tapuji matuata. Tatopoti madosa tatua dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama pareseroha. Dang lomoroham midah hamatean ni pardosa. Mula manian parjahati tumadikon dalanna. Asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani ido umbain hupangido hami. Sesudati ma toru-torum asa una mangonai betu hami. Saya sesa sudi dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringo Tuhan sesaan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Yesus. Roh mahamu tuau
hamu akan naluja jalan nasorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu, guruhon hamu masianau, ay nalabok doau jalan naserep maroha, asa dapotan hasonangan tod dimuna. Ay labok do augakku, jalan yang do dohot nahu parporsaton, asa ngapon ma di dibata na digijang. Amin. Tapuji Matuata. Epistel di Parmigota Sadarion, tersurat di Psalmen 20 alu ayat sada dot ayat 2. Psalmen 20 alu ayat sada dot ayat 2. Tajahama margati soring hami mana parjolo. Edes yang sidapit. Tuho doau jauh-jauh ale jahuba patano batuaku. Unang saya sipho manudaliau. Asa unang au molotung laos sipho manudaliau. Doson halak akan namanuruk tanoman. Ima sahatna martua do akan natumangion hatani di bata jala naupeopsa. Amin. Kor pengwanina.
Terpuji ma Tuhan. Tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon idongata sa porsiaon disadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargugun asatu dosan, natmu palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai. Imana tumuun ni si Maria, naga begabian siato di perbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata natu mawarna bernit di pangumuman ni silatus namate terpajar lo ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluon nama naik tu surgo lau hudu tu siamun di debata Jehovah amanai parguguna suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumumi halak na mangulu do namate. Au porsia di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia do dia sesani dosa do dia taina mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nau mate do dia nguluan nasora sudah. Amin. Kur pungonama.
Shalom. Shalom. Tabegema Dikting HKBP Tamarunang, Minggu tanggal 5 Mei 2024. Angka Rumawi Naparjolo Namarragam. Sada Goar ni Mingguta Sadarion Ima Minggu Rogate. Topik Minggu Sai nama jalo do nasa namangido manang. Setiap orang yang meminta akan menerima. 2. Pertangyangan wilayah Tolu. Di Patupa Huriata do pertangyangan wilayah Tolu di hari Kamis tanggal 9 Mei 2024 masuk pukul 10.00 wita di bagas ni keluarga Amang B Sinaga SE Inang D Borusilain SST MKes nama alamat di antara residence Pinangido matusude ruas wilayah Tolu perhalado doh keluarga Madohoti Ulauni. Tolu Ari Hananai ni Tuhan Yesus. Di Patupa Huriata do permingguan di Ari Hananai ni Tuhan Yesus ima di hari Kamis tanggal 9 Mei 2024 masuk pukul 00.00 wita di Garejaon. Asamar korma sude kategorial di Ulauni. 4. Kunjungan sosial. Di hari Minggu Sadarion 5 Mei 2024 pukul 10.05 wita borhak do punguan remaja na poso bulung ni Huriata ima patupahon kunjungan sosial tu panti asuhan murni. Sialani di Pangidonasida partisipasi di hita ruas HKBP Tamarunang laho mangalehon donasi berupa barang laho tu kegiatan nasida. 5. PA lansia. Di hari Jumat 10 Mei 2024 pukul 10.00 wita di Patupa Huriata do PA lansia maringanan di Garejaon. Asa Roma sude lansia di Huriata Madohoti Ulauni. Onom amplop kunjungan sosial. Di permingguata Sadarion pasat amplop tujolo do hita ima tu kegiatan kunjungan sosial. Punguan remaja na poso bulung di Huriata tu panti asuhan murni. Tapasaha ma di bagasan las niroha. 7. Belajar katekisasi sidi. Diberitahukan kepada seluruh anak belajar sidi untuk mengikuti kegiatan kunjungan sosial ke panti asuhan murni sebagai bagian dari penggantian tatap muka di gereja. 8. LPJ Panitia Pesta Peresmian Resort HKBP Tamarunang. Di hari Rabu tanggal 8 Mei 2024 pukul 10.00 wita di Patupa do LPJ Panitia Pesta Peresmian Resort HKBP Tamarunang maringanan di Garejaon. Alani pinangido matu perhalado ni Huriata dohot sude panitia asaro Madohoti Ulauni jala di Patupa Panitia do konsumsi Marsi Panganon. Sia pembubaran Panitia Pesta Peresmian Resort HKBP Tamarunang. Patupaon ni Huriata do pembubaran Panitia Pesta Peresmian Resort HKBP Tamarunang ima di hari Minggu tanggal 12 Mei 2024 di ibadah permingguan. 10. Sermon Perhalado. Di Patupa Huriata do sermon perhalado di hari Jumat tanggal 10 Mei 2024 masuk pukul 10.00 wita di Garejaon. Asa Roma sude perhalado Madohoti Ulauni. 10 sada ruas Namar Sahid. Perhalado doho sude ruas ni Huriata HKBP Tamarunang manang yakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangalehon hamalumon doho tahipason. Molo adong sian ruas ni Huriata Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Pabua tu perhalado manang pani pedita ruas Namar Sahid sada Agusta Kristine Borusianipar sian wilayah Tolu perawatan di Jabu. 2. Amang MU Hutagalung
wilayah Tolu, perawatan di Jabu. Tolu, Amang Situa Ade Siregar, wilayah 2, perawatan di Jabu. 4, Amang Awe Sitorus SE, wilayah Sada, perawatan di Jabu. 10.2, Ruasna Marulang Tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Ruas ni Huriatta na marulang tahun sia tanggal 20 April saha tu tanggal 5 Mei. Sa itu hatta mana mga lehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songonin nang hahipason. Ruas na marulang tahun. Sada Alpriando Togu Butar-Butar Ruas Naposo tanggal 20 April wilayah 2. 2 Esther Alprida Boru Sihombing Naposo tanggal 30 April wilayah 2. Tolu Jeki Rijal Sinaga Naposo tanggal 30 April wilayah 2. 4 Charles Gabriel Tambunan anak sekolah minggu tanggal 5 Mei wilayah 2. Poda Tolu ayat saplono di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirangna do hamoraon dohot hamuliaon. 10 ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado do sude ruasni Huria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selama ulang tahun Pardongan Saripeon tu ruas na merayakan sia tanggal 20 April saat tu 5 Mei. Saya tu hattama na saya toktong mga lehon pasu-pasu tu keluarga. 14 Ruas Naro tu Parmingguan. Sada Minggu tanggal 20 April 2024 di ibadah umum Torop Ninaro 140 palak. 2 Minggu tanggal 20 April 2024 di ibadah sekolah minggu Torop Ninaro 52 halak. Tolu Selasa 30 April 2024 di ibadah pertangyangan wilayah Sada di bagas ni keluarga Nyonya Insinyur S. Sitinjak Inang Boru Simajuntak Torop Ninaro 45 halak. Tintik tambahan Rodo Gokondo Joujou Sian Amang Pendeta Resort Rajawali Amang Pendeta RJ Simamora Inang Boru Silitonga resepsi pernikahan Boru Dinasida di Sopo Talenta Raja Wali. Asa sude ruas ni Huriatta do parhalado dohot sude keluarga madohoti undangan ni. Di sonamang adong do undangan sian amang pendeta Resort Raja Wali do inang pendeta Boru Silitonga tu ruas ni Huriatta. Nyuma amang asa Rade mahita madohoti ulaw ni. Hari Sabtu tanggal 10 tanggal 10 Mei 2024. Di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2024 amanginang Rade mahita lao madohoti ulaw ni. Pukul. Jam 11 sampai selesai. Ulak ko sehalay amang hari Sabtu tanggal 10 Mei 2024 jam 11 siang sampai dengan selesai. Songonima undangan sian amang pendeta Resort Raja Wali Moliate. Angka Romawi na paduahon Parhepengon ni Huriatta boy mata bereng di tik-tik parhepengon na adong di hitabe. Songonima tik-ting di Huriatta di bagasan minggon. Tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu do las niroha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di goar ni Tuhatta. Amin. Selamat hari Minggu. Tuhatta mana masuk hita saluhna. Ta pasahat ma peleata pelian sada A sada B do 2 marede mahita ta puji matuata
sian buku ede nomor 214 ayat sada dohot udutna. Segala
damini debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhut na. Damang dainang haanggi ng pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tahalasom ma hatani debata nagabi jamita di mingguta sa darion ima na dene siyan Evangelium Matius biddu pitu mamuka maisian ayat na parjolo tolhas tu ayat pasapulu sadahon asa tajahama marsika soring sia kami ma ayat na parjolo unang manguhum umi una kamu mau muhumi asa unang hona uhum hamu ahama pola pabereng-bereng ngommu silba-silba na di mata ni dongamu iya na satiyang na di mata mi dang diat toyho ho pangacip jumolo maupat tiangi sian matami dungpei asa pikiranmu manang beha pangupapmu di silba-silba na di mata ni dongami pangido hamu ma say na lehonon na do tuhamu luluy hamu ma say na jupangan do hamu tutuy hamu ma say na ukapon na do di hamu ay isi siya kamu jolma na mangalihon batu tu anak na molo idahan di pangido garihamu wa kaparjahat uboto mangalihon basa-basa na dinggan tu anak kon muna lama amamuna na dibanwa gijangi masolehonon na arta na dinggani na mangido tu ibana ido Ianggo sahatna oras madihita huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sadario namang inang mongot mahita tu parmingguon ima na marguar minggu rogate na marlapatan martangia jaladison tapabagas maju amang inang talumubi dihamu hanggi na pinaribot pangatusion tahingot tu na martangiang alana bahat do pehita songon di luar na asing maju hudokon mandokon martangiang martamiang molo martamiang molo dibereng anong di kamus bahasa Batak ima mamili memberi alai molo martangiang na berasal dari kata tangi na marlapatan dengar maaf tu hamu cek sound coba amang songona nging iya martangiang berasal dari kata tangi na marlapatan dengar molo didokon martangiang adong dison amang inang timbal balik molo martamiang holan na mamili holan na pasahaton holan na memberi alai molo martangiang adong timbal balik antara Allah mendengarkan kita dan kita mendengarkan Allah. Itu molo dikuari
berdoa. Jala molo tabereng amang inang di mingguta sadarion di minggu rogate tabereng turpu jamitaon. Ini adalah hubungan timbal balik ketika Yesus molo dibereng di Bibeli jamita di doluk. Didiki Yesus Tuhan taimar jamita khotbah di bukit. Bagaimana Tuhan kita Yesus Kristus menyampaikan, membekali, membuhali saluhutna akasisianna dinalau manangihon debata, dinalau pasahaton tangiangna tu debata. Alani mulut abereng di ayat di pasal napalimahon mulai sian ayat naparjolo takasdo didok martua mana pogostoti ay dinasida do harajan banua gijangi martua mana marsa roha ay siya pulo do nasida saluhut nai omma bagian jamita dinalau mambuhali manukol-nukoli saluhutna akan namangiyuton Tuhata Yesus Kristus songoni aka sisianna asa unang be dihuton Tuhata Yesus Kristus alai ibana di bagasan kebimbangan. Tidak lagi dia mengikut Tuhan Yesus Kristus tetapi tinggal di dalam keraguan-raguan. Dangi be ale parngoluon nanunga mangihuton Tuhata Yesus Kristus adalah parngoluon na mampu mandokon ya dan pasti. Damang dainang paanggi na pinalibot na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mulut abereng ditulpuk tahun sian ayat sada 1 ayat 5 disomma dibuhali Tuhata Yesus Kristus saluhut na kasisianna talumobi akan namangiuton ibana soot dia do sestong na dinalau martangiang na parjolo sahali ikon boydo amang inang mardame roha do pikiran dang mungkin halat na martangiang alai di bagasan tangyang na gabe pasok butagas di botol hamudo tahe remaja pasok butagas. Dia berdoa tetapi dengan doanya dia mengungkapkan dendamnya kepada orang lain. Dangi alai halana martangiang ikon boydo parjolo ibana mardame roha do pikiranna asabuin yan ibana pasahaton tangyangna alani i dibuhali masen ayat na parjolo unak kamu mau buhumi asa unang ona hamu. Janganlah kamu menghukum orang lain. Memang mulut abere ngamang inang di bagasan palnguluton tambah kita sadari sangat lebih enak menjadi juri dan tim penilai untuk kehidupan orang lain. Jala olodo dan terasa habis tiki, tidak terasa waktu habis berlalu ketika kita berkumpul berbicara hanya membicarakan kehidupan orang lain. Odo topik na paling tabu dan terasa mulai pagi saat tu borngin moloholan pahata-hata dongat tahita itu alai molo boy suku-suku namang inang marlapatan do dao dang adong marlapatan ujung naha gabe madabu do hita tu gincang ni roha gabe madabu do hita tu pemahaman keegoisan alani i dipakulingi Tuhata Yesus Kristus mati aina parjolo unak kamu mau bumi asa unang hona hamu. Iya. Masuk ma ayat na paduahon 1 ayat na palimahon. Taringot tu na menilai karakter menilai parngoluon ni dongan na. Ay so maldi alani i satabi ati manginang saya yakin jemaat HKBP Tamarunang baik yang beribadah pada saat ini maupun yang mengikuti ibadah melalui live streaming ikunta hasogo hodo hotel itu tahe isinalomorohan tu hotel hosom teal late elat itu tahe itu ikusugo dorohata alai porsia mahita manginang salileko di portibion ikon adong dui alai unang maparsidoto di tonga-tonga bagiani alani di ayat 1 ayat 5
Jala di ayat palimahon takas do di suaraon hamu pangaci jumolo ma tadda dirim asa unang taddaom mudongammu jumolo ma pahata-hata dirim asa unang di pahata-hata hodongammu. Tidak ada yang sempurna di dalam kehidupan kita. Saya mungkin pernah khotbahkan di dalam khotbah saya bagaimana seorang pemuda ketika dia pergi ke gereja tanpa dia sadari handphonenya berbunyi. Ketika berkhotbah begini handphonenya berbunyi. Kebiasaan moloon dang adong dison disado. Amin. Amin. Kebiasaan ketika kita lagi dengar khotbah ada handphone teman kita berbunyi langsung. Itu, ulu si patah. Namun depan di mana langsung dungo di bolang. Itu. Tetapi ketika dia pergi ke tempat klub malam, dia jatuhkan gelas. Apa yang dikatakan pelayan? Pelayan yang mengatakan minta maaf, maaf Pak, kita akan ganti yang baru. Itu. Di sini bisa kita lihat bagaimana tuh soal dia dosa setengah amang inang dinalau manguluahun maka ngoluhun holong nasian Tuhan debata. Apakah kita menjadi tim penilai untuk kehidupan orang lain atau parngulotoma pasikopon ahurangan di dongata ahurangata mai ido ngulu ni parhuria jala tidak musi di ayat paunopon bisa sambil dibuka ayat yang ke-6 unang leho kamu artana badiai tuaka jurangga jala unang madang gurho kamu mutia hamu tujolo niaka babi sotung diloloti ido hopatna laos humusor manaroso hamu. Ini menggambarkan karakter orang. Ay molo nunga taboto ina masahitna dang maramu babe dang mu babe saat tuan tiga pe saat rope si Firaun padua halihon dang mu babe dang pola kebe marsa kita di si paholang madirim siani idu kan ulu do si pata tapak sahon halak mangatusi ngoluta ikut songonot tuat tong idu ay molo memang ina makarakter na pasok bumay ati buha ala nasongoni kabisihat ibana ay kan adong dua mang ati amang inang adong dua halak molo dang dipatah hata ibana dongan na marsak ibana marsahit tukgolon sudi mak ulo pusing na pasti marpumu ikon pahatata dongan ay molo memang ina mangulu na manginang pasok bumay to ema daripada sahit ibana itu alani takas di suara audison unang leo kamu arta nama diai tuakan jurangga ahadu arta nabadiai ahadu mutiarai ima hatani debata ima parngoluon nabadia ay molo dang boy tarjaloni dongata taringot tuhatan debata paluas maibana nadohot debata unang pola marsak kita dang dijalo parsaratta pambehenata na dinggan tudongata alaingot tamu parsuruon ni debata dinalaw mangulahon pasahaton holong nunga ta ulahon di ngoluta dang nagabi arsaki alani masuk matu ayat na papituhon bangi duhamu ma say na lehonon na do tuhamu lului hamu ma say na jupangan duhamu tutuyamu ma say na ukapon na do dihamu. Di ayat 7 sampai ayat yang ke-11 Oma parngoluon ni partangiang karakter kehidupan orang pendoa. Aujo jodoh namang inang doa saya gambarkan itu sebuah singkatan doa adalah didengar oleh Allah. Manang ahape na hupasahat di bagasan tangyaku ikon posdoro haku na ditangihon debatade. Manang ahape na hupasahat di bagasan tangyaku pangiduoku na hupasahat marhini tangiang ikon posdoro haku na ditangihon debatadoy. Alani parngoluon partangiang do na dibuhali Tuhata Yesus Kristus
marhiti turupuk sadarion. Talumobi muluboy tabereng amang inang di topik minggu sadarion. Say nama jalo do nasa namangidu. Setiap orang yang meminta akan menerima. Memang ngaheu pasahat ali di sonu pasak muse tuhita ganup amang inang dinalau martangia kita parjulu sahalikun pos dorohatta. Kita harus yakin dari setiap doa yang kita sampaikan itu didengar oleh Tuhan. Jadi ya do pengalaman doon asomal do kunjungan kan, kunjungan mamereng namar sahid. Jadi martangiang masongoni yang martangiang nama au tikim aku basi di sadaingan nama ape kadong ma dong aku situ dang di soni di sado di luar na daw unang gabi ko kamu na di sod dei isi mo dongan yang pati daw daw itu di luar na daw tabay majo di amborgang tedahmu di amborgang Persia sirat ulu masuk di bagasan amborgang saat disandang anong sinyal mati sinyal itu alani amborgang di Banyuwarna abolok kerasa ganggu saat disandang anong bearsak nggak mati sinyal. Jadi manopot na marasay mahami adong masitua dongan nami namandokon amang ali-alik ko doon na marasay ton siya nabolso hami sahat do na berumah tangga sahat do sadaryon silalap do hami martongan. Jadi muluboy au mamartangi yang ngate didok na sida tu au udah koma ay ulo kudo martangiang hamu mandok hata semangat daw nga ma sa halyon au ma martangiang o ido banaw lima udok ma hata selamat hata semangat maho amang naburju pos maroham ditatap di batadong ulung di hapur suhommu di parasahitommu ikon manggula do di bata dinalo papo soroham mangalehon ama lumon tutong atong angulum bay mamang situan nami tangiangi ido martangiang may bana uberen tiki jam tepat jam 10:15 martangiang bam terus ma bah soni magajang na saya ma tangiangi jam 11:15 sajom martangiang bah itu sampai pola tarilu ibana wah mulai emak di Tuhan luar biasa doa pe itu ina lau mula kami hidup semangat mau lai kuda semangat mau itu angga syukur aku ikon mengalah semangat ikon mekel do itu memang dah mula memahami dah mula mak olan keluar saya pitui suku mamang situon luar biasa tuh tangyangnya mang salah pati tahu odo pe ya hubigi songoni wah di bereng amang namar saya ti nang adongnya mang mahati namai udah kumma ay mulut tangyangmu luar biasa marapi-api sajom tangyang mi alai kundohonom mudo dang adongi mahati namai itu ahaneng dohonota ahaneng tabuat siya niya manginang molo gabi si partangyang pehita tang porsia ita tangyang ta buhatu atai manangihon tangyang ta ikundohonot talo ahana masa di tonga-tonga ngulu dang sakap ale sakap ni debata aido alani ido pola di dokon di ayah papi tuhonon pangido hamuma sayna lehonon na do tuhamu lului hamuma jalan na parpudi tutuhi hamuma adong tolu ulaon pertama meminta na paduaon mencari na patuluhon mengetuk na marlapatan di sona manginang dang na holan sada ulaoni di ida Tuhan de batado songon dia do ies ni rohatta di nalau mangido honi tutuhan de bata jalaholan na mangido do hita tutuhan de bata na manutuhoni tamang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus memang ikon porsiado hita ganup na mangido di bagasan tangiang di bagasan haporsiaon na tugu ikon na majalo do adong sada ilustrasi amang inang ginalaw mangurupi hita mangatusi turpugon asalam bagas pangatusiota mangatusi turpugon didiki
boy madohono nami unang pola hami adong ma naasing mo nati amang inangda anong do ko kamu amang padita ide daw duluan naasing mon adong masalah padita na memang lomorohana marsaor tuganum aka sekolah minggu jadi somal na molo di songon di daerah naasing kan molo di son tahe rak masuk do sekolah minggu dohot minggu godang itu tahe mulu na di luar nasing kan sekolah minggu masuk tonga walu baru par mingguan minggu godang masuk jam 10 manang tonga 10 songoni itu jadi somalna pati tahun saya di paima do di jolo ni gereja paima ro aka sekolah minggu songoni ma ulon na terus itu jadi saya di paima ma adong ma somal do mulu pati tahun sudi do bestina ale adong ma sada danak na paling jonok tu ibana topu dang marminggu bah tabay ma jogwarna manang na si jagumbit ade si jagumbit ma bah dia si jagumbit dang marminggu itu jadi minggu masuk sekolah minggu songoni disukun pati tahu ma tu guru sekolah minggu kakak mana si jagumbit nggak gereja mang tadi waktu lewat saya depan rumahnya kurang jelas tadi saya dengar apakah sakit orang tuanya sakit atau dia yang sakit bah itu bah jadi di pasobu masongoni di ulu homa minggu godang abe saya minggu godang saya mah pati tontu bagasna dang pigaliling ditutuhi mabitu Roma si jagumbit shalom hora samang itu bah hodo jagumbit bah sedang malam minggu ho itu imamang muluboy romamang tu jabu dong nomor sahid bah isi nomor sahid isi jagumbit itu romamang tu jabu bah itu olo itu perjulu mahoda rope hami dohot inang itu kema tu inatani patiton itu mama beta adong nomor sahid isi pak ada kuboto dan jelas nak kaning dogo si jagumbit manang na omak na do manang bapak na do dang binoto beta mah gitu jadi mardalam mah pati tahun don inatai dengan pedi do tong inatai mandokon pak mamerang na marasait kita manuhor jeru majo oh itu manuhor jeru mak sakilo itu horma jeru sakilo Roma tujabuni si jagumbit saat di si salam diduk pati tahun Roma si jagumbit nggak mangangguhi bana amang masuk mama dia apa lawa mang tu dia arisan bah omak do nomor sahid dia omak lawa mang tu dia tupokan bah marsi berengan pati tahun dot inatana ini isi do nomor sahid itu beta itu mang tupudi mah ita ditoguhon mah pati tahun tupudi itu nggak suku pati tahun lewat kamar lewat ruang makan bah sak matu dapur mamang nomor sahid amang ngamang ngaguhi be si jagumbit di bereng pati toma ngapea betong hutingi si jagumbit itu jadi buha dohono kutu hutingon jagumbit lo masongoni itu amang nauboto ikon ditanya ku di mana amang bah di bereng pati toma inatana Roma inatana mungkin agak jeng-jeng mungkin kan itu tanya nih itu dia buha pangidomu jagumbit mulubaya mang manang nason dia betani aku mau tingon itu Umar tangiang mak padi tahun itu toy mak ala nada dana dope dan sekolah dope ala memang songoni mah malona jadi asiroh ni padi tahun diduk padi tahun mah toy mak martangiang mahita ya ho huting molo neng mate ho mate mah molo neng mangolu mah amin itu di pasahat inata pati tahu mak jerukon buah pak tuh hutingon do di leon dam tu si jagumbit mah leon itu leon mah tu si jagumbit itu tapi mah jagumbit tadi mula mahami tadi mula mak pati tahun itu di perjalanan saya dilesengi inat tahu mak pati tahun itu hati ikut songon itu pati tadi ikut tu sudina mangulu do martangiang
dang naulan tu jolo mak tu huting pe ko martangiang itu saya mari bete-bete mah maton di dalan itu jadi sahak mak di Jabu Jupang di sana tiki alani bahan ni ulon ni 4 tahun mulai dari hari Kamis adong ulon na bahak mak ona udan songoni jadi di hari Minggu topek mamang inang hari Minggu ngalian mohon mak 4 tahun jadi ngalian mohon may bana di dokma di telobom ma tu par tahun ni 4 tahun na burju sa di hari pe di dokon radi deui amang situ nami songona ngalian mohon pau bah wah mang tu rumah sakit mahita adang pola istirahat mau molo boy kamu maju makubasi ya teh bah itu mang olo mang mangaradi pe hami iya jadi ngabos be roha jam tengah walu roma si jagumbit tu gereja so mal nadong padita ondang adong itu dilului dang adong neng masuk minggu gaya bidang mar minggu si jagumbit olah mandiuri padita roma 7 buni padita on ditutuhi mak salom itu bah roma inate mandokon bah salom iseho bah si jagumbit tu inang so mal nadong dua amang di jolo di dia mang ima jagumbit si roha mamerang amang padita bahannya kaulon na gabi marasait ibana bah pola mangangguhi si jagumbit tangis may ibana gabi lang boy marubos amang padita ko na burju boy do hubereng amang padita inang tu kamar mak di kamar di bereng mak baya ko mamang inang mulai sian selimut satu gobar nga dipakai padita on mulai kau sekali na geleng satu naga jangan dipakai be mar sarung tangan so malu tahe martakulu do tahe di son itu so ngoni mak ngalian mo be amang ai seho di patiton audo namang si jagumbit baba puasa mang himada jagumbit meresai tahu bah tangis masih jagumbit jadi amang asa mar minggu mau ale sebelum mar minggu boy do martangiang bah balgaruhani patiton dah itu dana manangnya kon Bae mamang itu amang bae mak tiup matangam muda amang patita tiup mamang martangyang may bana iya ho patita molo neng mate ma molo neng mangulu ma amin ditatap si jagumbit ma patitai ale patitai ditatap ma inatana diusipun inatana tangiang tuhu tinggi balik tuho mambegi tangyangi gabi mekel ma songo kamu na mekelon amang inang paditai gabi semangat ma gabi majalo mebana di haipasot gabi bui margugu mangula pakobasyon hurian na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus dia mana neng putih hata marhite ilustrasi na kaning dada alani hutingi daw alena neng idota kepolosan seorang anak menyampaikan doa itu dilihat Tuhan dang dibereng Tuhan naik songono do tangiang na alai haburjon ni danak di nalopasaton tangiang itu ditatap Tuhan debata alani mangidu jalaman jalodo ibana buha di parnguluta maragam do pasti amang inang na masa di tonga-tonga nguluta ale molo porsia do hita diganup akan nata pangidu na ditatap di bata na tangido di bata dia katanyang ta ikon majalo do hita alai parjulu parade nguluta tapaloas di bata pature nguluta tapaloas di bata mian manogu nguluta jala tabo halima amang inang nguluton gawe ngulu si partangia son edde punguan aman akaning mace luar biasa patun hanguluan marparangehon hobar tu sakap ni di bata dang na hobar tu sakap ta amang inang dada mangulu sangap pita na mangulu di portibion ale ikut taingo ma lamar men maho mangulahon na dinggan ikon lamar sangap ma di bata marhiti-hiti ngulumi ai idu parnguluon si partangiang di pargugui Tuhan debata mahita mangulahon hatana ditiki na une manang ditiki na seune jala sadarion tapasahat doan no
di dalam mendukung program ni iya nakon ni huriata remaja na Pasobulu songon amplop kunjungan kasih amang inang dipangidu Tuhan di bata sastong na di bagasa rohata dang sian halobiommu mangalehon tudungamu alai di bagasan hagaleommu bohado ho paradihon ngolum dipake Tuhani unang bedokon anong lagi songonon ngolukku pasahama tu Tuhani songon dia be arasan ni ngolum Tuhani na paturihon ngolum Tuhani na paposon ngolum margogo mahita dipake Tuhani gabe sikat ni Kristus gabe sorminan na denggan gabe perngoluon si partangiang mahita di ngoluta si kalup ari amin martangia kita mulai temali Tuhan di bata nunga marsaringar hatam di tonga-tonga parminggon nami di tikion marhiti hatam di pakulingiho di buhaliho dohami ali Tuhan di bata asapos marohami di saluhud na pambahenammu paano gunogommu di tonga-tonga ngulu nami ali Tuhan di bata totong doho mangiring-iring langkah parang ngulu nami ganup ali Tuhan di bata itikyo pele Tuhan marhiti hatam diajari ho dohami ali Tuhan di bata asa makang nguluhon holong mahami di ngulu nami talumobi Tuhan asa gabi ngulu si partangiang manyak kami di bagasan pardalanan ni ngulu nami si ganup ari ale Tuhan di bata ay hodo na punasa ngulu nami ale Tuhan di bata talumobi Tuhan diaka pangidon nami diaka pakirimon nami ikon porsyedo hami ale Tuhan di bata natangido ho diaka tangyang nami jalan na ikon lehonomu dei songon tadda holong ni roham tu bagasan ngulu nami ale Tuhan di bata didikio pele Tuhan di bata di bawah kami gomos di bagasan tangyang nami saluhutna ruas ni huriam HKBP Tamarunang na rap marminggu do tami ditikion manang na ikul mandohoti marhiti live streaming ale Tuhan di bata si maroham totong maho mamasu ruasmi di parngoluon do dia kaulon na si ganup ari ale Tuhan di bata molon yang di bagasan perkuliahan homa Tuhan nama leon habisuhon habistaran tarlumobi gugo le Tuhan di bata na di bagasan parkerejoan ajari nasida le Tuhan di bata asa totong mangulahon saluhutna parkerejoan na hobar tu sakap mo le Tuhan di bata dia akan mandiori aka parkerejoan pele Tuhan di bata homa na patuduhon hobar tulomon ni roham asa saluhutna tahe ruas ni huriam marolop-olop di saluhutna dengan ni basam na totong lehonommu tu bagasan ngulu ni ruasmi ale Tuhan di bata ditikyo pele Tuhan di bata di bawah kami gomos di bagasan tangyang nami saluhutna ruas ni huriam mulu na di bagasan parsahiton asi maroham ale Tuhan homa na mangalehon gugu homa na mangalehon hamalumon tutonga-tonga ngulu ni ruasmi ale Tuhan di bata imana parjolo Agusta Kristin Boru sianipar na perawatan di Jabu amang MU Hutagalung na perawatan di Jabu na bosom amanami amang situa ade Siregar perawatan di Jabu amanami amang awe sitorus perawatan di Jabu asimaroha mali Tuhan di bata homa na mangerbak kontangam munago habadoni tu pamatang ni nasida pinalam mangalehon hamalumon tungulun ale Tuhan di bata ditikyo pe di bawah kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut na ruas ni huriam na di bagasan saminggon di bagasan las neroha di bagasan ulop-ulop ale Tuhan di bata ima na dileko tabba bilangan ni umur tu ngulu na sida ale Tuhan di bata pasu mana sida ale Tuhan di bata ima Alpriando Togu putar-putar Esther Aprilda Boru Shopping Jeki Rijal Sinaga Charles Gabriel Tambunan ale Tuhan di bata mangidu mangilik mahami ale Tuhan di bata lehonom muma pasumi tungolu nasida na di bagasan parsikolaan lehonommu habisuhon hapistaran na di bagasan parkerejoan lehonommu ale Tuhan di bata pasumi marhiti gugu ne baru dia kasakap dia ka pakirimon homa na mangalehon hobbar tulomon di roham ale Tuhan di bata songoni dia ka program-program ni huriam na yang dipatu pahami di bagasan saminggon ale Tuhan di bata ajari mahami saluhutna parhalado ni huriam
asa sisada rohami sisada ulo kami jalan marhiti ulon nami leton di bata lamar sangap ma guarmu di tonga pakubasyon nami talumobi ruas meleton di bata lambahak ma makalason talumobi manada denggan ni basam natotong lehonommu di tonga huriamon ale Tuhan culma pardosa dohami nabadia do yang goho jumolo sisa salut na dosa nami leton di bata mau liate mau pasatami tuho mangasahon guor anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Mari dia mahita sian buku di nomor 810 uhuk ma tapasahat amplop kunjungan kasih 7 lu.
Remita jongjong saluhutna. Tatangnya koma pileta ale di bata amanami na di bono gijang hodo haroroni saluhut sile hon lehon ading gandot na solibasa na meliutus hupasat amima siyan na nilehomi tu hami pilen na hami tu ho sejalo may kabi uap no cus tu julum pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilanon pati bulhon arjomo di tonga-tonga ni Uriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asa lam hutadahami gudang ni si leho-leho mi tuhami. Asa lam gir-gir hami manduk muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di bono gijang say pinurbadiha magwarmo sero maharajomo se saot molo maniroham di bono tongon songon na di bono gijang leho matuhami sa daron ngoluan siya pari si sama dosa nami son penasa nami di dosa ni dong amardosa tu kami unak kami togiun pangujunan palua mahami siyan pangago. Mula mahamu di bagasan dami jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim. Shalom, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna.